Ohin dia 24 de Agustus 2024, lia-na'in sira suku 18 hamutuk ho komunidade halo serimónia rejionál katak rona povu Atoni nia lian kona-ba rai Naktuka. Partisipa mós ho Sua Exelénsia Doutór Mari Alkatiri ho koordenadór Rede ba Rai, Señór Hortensio P. Vieira. Iha serimónia ida-ne'e mós Sua Exelénsia Doutór Mari Alkatiri hateten katak kontinua luta nafatin hasoru governu kona-ba rai Naktuka. Sua Exelénsia bele loke direta ita-nia. Ha'u loke entaun. Oke, entaun, ha'u deklara aberta semináriu sobre Naktuka. Obrigadu, Sua Exelénsia. Bom dia, sira hotu. Ha'u agradese komisaun organizadora tanba inisiativa ida-ne'e, i loke odamatan para ha'u mai tama buat ruma, liafuan ruma. Mós ba koordenadór Rede ba Rai, tanba korajen kontinua luta ida-ne'e. Ha'u hakarak hatete de'it ba maluk sira hotu. Dala barak ha'u komu ko'alia, dala barak hanesan sekretáriu jerál, ha'u keta, ha'u-nia lia sala fali trata ba kamarada, lalika iha. Maluk sira hotu. Ha'u baru fila mai Timor-Leste. Ha'u mai ho konsiénsia tomak katak ita manán funu ona. Manán funu ne'e signifika saida? Rekoñesimentu internasionál ba ita-nia direitu ba autodeterminasaun no ba independénsia. Rekoñesimentu internasionál baze ba saida? Ba lei internasionál i ba fronteiras internasionais. Fronteira internasionál ne'e fronteira uluk Timor-Leste ninian, maka Portugal, Olanda estabelese. I fronteira ohin loron la'ós mota, la'ós foho. Ne'e koordenadas. Ha'u atu fó afirmasaun. Mota ne'e ohin bele muda bá, muda mai. Foho mós bele mohu. Tanba dezenvolvimentu. Mas koordenadas nafatin. Koordenadas ne'e nafatin. I ha'u mós hatene katak biar FALINTIL ou luta armada la akontese Oekusi, iha referendu ne'e persentajen boot liu iha Timor-Leste tomak mak vota ba independénsia ba Oekusi. Tanba razaun sira-ne'e hotu, mak ha'u dehan fronteira terrestre ba ita-ne'e importante tebes atu hahú kedas. Ne'e mak iha, ohin dehan ha'u eis-primeiru-ministru. Eis-primeiru-ministru bele la kleur tan atus ba atus, rihun ba rihun. Mas primeiru-ministru, primeiru primeiru-ministru, primeiru governu konstitusionál, mak ha'u. Ne'e signifika ke ha'u simu todan ida knaar ida todan tebetebes. Ida todan para hametin. Bainhira ha'u rona katak atu asina tu ida. Preparadu ona primeiru-ministru atu bá Jakarta para atu asina. Ha'u denunsia kedas. Ha'u mak primeiru. Ha'u dehan ne'e la'ós integrasaun ona, ne'e entregasaun. Ita mak entrega rasik ita-nia rai ba ema seluk. Integrasaun, aneksasaun ne'e forsadu. Ita luta, ita defende. Agora entregasaun ne'e, se ita husik buat ne'e liu, hotu-hotu ona. Asina tratadu, hotu ona. Husi ne'e mak hahú prosesu denúnsia, hahú afirmasaun da soberania de Timor em Oekusi, de Timor-Leste em Oekusi. La'ós soberania Oekusi nian, Oekusi é uma região. Mas rejiaun ida ke halo fronteira ho Indonézia, signifika katak Timor-Leste nia soberania iha zona ida-ne'e, signifika fronteira Oekusi nian tenke tuir akordu 1904, 1904. Tanba ne'e, ha'u dehan, luta ne'e tenke kontinua. Sé mak mai ne'e la iha korajen atu halo luta ne'e, husik nia halo ninia ba. Mas luta tenke kontinua. Ha'u mai ne'e la'ós mai ba atu, ha'u la hatene katak atu ko'alia ba Naktuka. Ida, ha'u mai Oekusi para atu rezolve problema privadu ida. Ne'e entrega ona ba tribunál, ha'u husik la'o ba tribunál. Agora Naktuka bele konta ho ha'u. Husi bele konta nafatin ho ha'u. Para atu kontinua sai imi-nia lian forte liu atu defende fronteira 1904. Ha'u la ta'uk. Hotu-hotu hatene katak ha'u ko'alia ha'u la ta'uk ema ida iha Timor-Leste. Liuliu sira be ta'uk. Liuliu ha'u la ta'uk sira be atu halo sasán ke la loos, ohin ko'alia lia loos. Ne'e ha'u la ta'uk. Tanba ne'e mak ha'u mai ne'e, ha'u prontu, ha'u rona ida-ne'e, ha'u prontu atu bá loke para atu esplika. Luta ida-ne'e la'ós luta de povu Oekusi nian, ne'e luta nasionál. Tanba ne'e mak bankada Fretilin nian husi ne'e, la'ós mai hanesan ema Fretilin, mai hanesan reprezentante povu iha Parlamentu. Bankada sira seluk lakohi mai, la iha problema. Maibé, independénsia Timor-Leste ne'e amu hotu-hotu hatene, mai sabe. Tanba ne'e maka reprezentante povu nian ke iha Parlamentu ke iha obrigasaun atu asume luta ne'e hanesan luta ita-nia hotu, tenke kontinua halo servisu. Ohin ne'e liafuan barak, ha'u lakohi ko'alia naruk. Mas ha'u hatete ona saida mak ha'u tenke hatete. Luta ne'e justa, hanesan uluk ita halo ita-nia luta, 24 anos. Luta justa, tanba saida? Tanba mesma razaun. Direitu à autodeterminasaun. Ita iha direitu à autodeterminasaun, la'ós iha halo parte ba Indonézia, tanba leis internasionais. Ita hetan independénsia tanba ida-ne'e, i tanba fronteira koloniál. Selae oras ne'e ita balu ibu, balu bapa ona. Agora, ne'e la signifika katak ita la presiza iha relasaun di'ak ho Indonézia. Ita presiza relasaun di'ak ho mundu tomak. Ho mundu tomak, liuliu ho ita-nia viziñu sira, Indonézia, Austrália. Mas relasaun di'ak la signifika ita konfunde relasaun di'ak ho entrega saida mak sira hakarak ita entrega. Ne'e la'ós relasaun di'ak, ne'e rendisaun. Se ita-nia erói sira, ita-nia mártir sira fó an ba mate para atu defende ita-nia independénsia, agora la iha razaun para ita atu rende. Ita tenke defende. Uluk ha'u bá hanesan Primeiru-Ministru ba Jakarta, ha'u ko'alia ba Karnavale. Ha'u dehan la iha problemas pendentes entre Indonézia ho Timor-Leste. Iha asuntus pendentes entre Indonézia i Timor-Leste. Ita tenke trata, tanba ne'e maka komisaun ho konjunta Indonézia Timor-Leste ne'e la'ós komisaun de rekonsiliasaun. É komisaun de verdade, diálogu ho amizade. Ha'u mak tau naran. Balu hanoin katak maun boot sira balu mak tau. Naran ne'e ha'u mak tau. La'ós rekonsiliasaun. Tanba la iha problema entre povu Timor-Leste ho povu Indonézia. Mas presiza saida mak asuntu sira be seidauk rezolve ne'e, ita rezolve hamutuk. Mas rezolve ho respeitu, ho respeitu ba soberania rai ida-idak. Ha'u liafuan mak ne'e, maluk sira, konta ho ha'u. Tempu em tempu. Bainhira presiza, se la presiza, mós la motiva. Mas bainhira presiza, ha'u prontu para atu serví nafatin povu ida-ne'e, atu serví nafatin povu tomak Timor-Leste. Obrigadu. Sua Exelénsia bele loke direta ita-nian. Ha'u loke tan. Oke, entaun, ha'u deklara aberta semináriu sobre Naktuka. Obrigadu, Sua Exelénsia, eis-Primeiru-Ministru ne'ebé maka loke ona ita-nia sesaun abertura. Iha intervensaun ikus molok Sua Exelénsia remata nia intervensaun, liafuan ikus ne'ebé mak ha'u foti ida de'it. Naktuka konta mós ho Sua Exelénsia tanba Naktuka problema la'ós Oekusi nian, maibé ne'e problema Koordenadór Rede ba Rai, Señór Hortêncio P. Vieira, hateten katak, ha'u kritika governu la'ós haliis ba parte A, parte B. Ha'u kritika tanba defende direitus umanus povu nian. Importante maka iha maluk veteranu sira, maluk deputadu sira, estudante sira, komunidade sira, lia-na'in sira, sira-suku sira, importante loos. Ba iha eventu ohin loron ne'e, iha semináriu ne'e. Iha husi ha'u loos, husi primeiru governasaun, natoon doutór Mari Alkatiri mós sai líder iha RAEOA. Ami-nia parte Rede ba Rai mós sempre ko'alia kona-ba halo krítiku, la'ós ba parte ida rua de'it. Iha momentu ne'ebá mós, ami rasik halo krítika ba doutór Mari Alkatiri kona-ba situasaun rai. Ha'u ne'e afetadu barak mós tuir ne'e. Rede ba Rai mai la'ós hili ema ida. Hili ema ida atu halo krítika. Ou hili ema ida atu sai alvu ba hasai liafuan kroat ruma, ou hasai liafuan halo ema nia tilun manas, maibé Rede ba Rai mosu iha komunidade de'it atu ko'alia kona-ba buat loos, lia loos. Iha ikus mai dala ruma Rede ba Rai mós halo krítika maka'as ba governasaun agora, lidera husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, kontinua nafatin halo krítika, la hili ema ida, la anti ema ida. Ita só pró de'it ba lia loos, pró de'it ba direitus umanus, nu'udar baze fundu ou fundamentál ba ita-nia konstrusaun Estadu nian. Ha'u hanoin iha tinan barak, ha'u hamutuk ho afetadu sira ne'e, problema rai, ha'u sei koñese ema barak ne'e, maun Agus, sira-sira tan, ita ko'alia buat ida loos ne'e. Ha'u mai fali ne'e iha Naktuka, ha'u halo krítika, Ha'u halo krítika aberta ba públiku. Halo krítika, nunka, krítika ne'e nunka iha kotuk, iha oin. Se ita sente katak ita hakarak defende ita-nia maluk sira ne'ebé mak sente susar, iha sente iha susar nia laran, ita ko'alia. Tanba ita ema timoroan. Ne'e mak ha'u hanoin, ha'u mós sempre hetan oportunidade atu bá hasoru komunidade sira. Liuliu iha foin daudauk ha'u bá mai, bá mai, bá Naktuka, haree ho matan, observa, toba iha ne'ebá, han hamutuk ho. Karik ne'e, iha komunidade sira, rona sira-nia preokupasaun kona-ba Naktuka. Maibé husi sesaun oradór ha'u sei ko'alia, sé mak presiza ko'alia, maibé ha'u-nia respeitu tomak ba líder sira, ba doutór Mari Alkatiri, deputadu, veteranu sira, suku-na'in, ohin loron ne'e mak di'ak haksolok hodi ita ko'alia ba malu. Buat loos ko'alia. Buat loos ko'alia, buat la loos mós ko'alia. Ne'e mak ita nu'udar ema Timor. Ha'u obrigadu barak, parabéns ba komisaun organizadora ne'ebé mak realiza eventu ne'e. Obrigadu barak. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.